Nabakaniye nabi bamasaba balayi babelindiye khunakhalondo ye bwamanyanga imbuka ye khukhuwa bikholele kamakhuwa lunakhu lweshalelo. Ise Derrick Wenani nekhunyowa khubona chimirwe chimikhulu chikalimo. Ukhwirekekhera ukhwikula embalu bikuka byatandikhile ukhwombekha tsitsu tsabyo bamasaba batandikhile khulya bulami mutoto bino nibyo bibayo mushiro khufuna liwumule ukhwama mukhuyiya yuno Ivan Wakoko ukhwama mu district ye Bududa. Nilamo lundi khubakanila bamasaba balayi babakhala okhulondela kamakhuwa kefe keshalelo ano khunakhalondo ye bwamanyanga imbuka ye khubawa muwitsufu bikhoyele kamakhuwa lunakhu lweshalelo khwatandikhiye mushirimba sha bamasaba imbale si bamasaba khwirengekharengekhera ukhwikula embalu nga tsina khutse kumwesi 13 kumwesi kweshinane kumwakha kuno nga berengekharengekha nibikuka bikhali bitwela tawe nabyo byatandikhile khubanga birawo bibyombahe oba tawe tsitsu tsitsoksa bikuka byawe bikhali bitwela tawe mubumasaba khusinzira khu Godwin mubuya nga nenyasolongo khashio kharengekharengekhi aloma tsitsu tsino tsiyetakho abandu khumanya bikuka byawe atwela ni khulera atwela bamasaba no amya khuyetaho khubanga shirera bamasaba atwela nga niberengekharengekhera ukhwikula wembalu yawe nga tsina khutse kumwesi 13 ekhubone bikali nga bili khuchenda ibwene mutoto oyo. Ali ni olwanyirwe esi khukholelekho bindu byefe nga bacheni betsile bekhala anga ano basanyukha era mostly nga bamile Kenya obona banywa batsa bawumulila barawo ebindu byabakhola byebakana no batse bakhola kimikholo kindi chilakho kale iniye shikuka shefe nga bamasaba fesi era nga ano abuli mumasaba shala ase shalao shalana nenga ye bamasaba bose nga betsilo bekanilo shonyene shili babirira mitendero khulekha khuloma khuri khutsa busolyo nyaweneka kale nga wetsilo olifuru khunjila mu Kalicho village wabona bichenda wabona bili biriena ariko masaba shesa akhola niyakanikhani abana be yaba bositsana bababolela bayile kamawulile mubikuka kabili na bisesa tsinzu tsesu ubona khunulo nga tsibira tsiryo tsyokesa bikuka byefe kabili na bisesa bye bamasaba umuli bikuka byawo mubuya umuli bikuka byawo nale umuli bikuka byawo mwambu era nga walolye luwando olu bikuka bye mwambu bili khumalinza buyu bwawe khubona bari nga khukaniaho history yefe oba bikhuwambukho nga bamasaba byosi khutandikhila era khwabimalilisila bikuka kabina bisesa bebi buli shikuka shini lisina ne khumbuka eshi nakhuboleni ili khukhusomela bikuka byositsana ne nakhubolele ni kumugaso kwe tsinzu tsyesyo tsochesa bumasaba bosi buli buli khubatwela tsitsi si abana bawonale tsekhunula enu tsyabana bamubuyi tsekhunula etayi tsyabana bamwambu kale eyiniye Kalicho site yefe ye bamasaba khuchilanga khuli Kalicho village yefe ye bamasaba nari nga wetsile mutoto kimisiro ne kiminyongo kyosi kikholela mubikuka byebulafu kitsanana ari nga bandu bamile mubikuka banikhubesi bawumulile balilewo bilyo byawe babikhowo ebindu byawe ari yelinga eofisi yebikuka ebyebyo nga bakuka walangila abana bawonale alanga kuka wonale watyesa ali bakanikhanga bawonale wele wabolela bikuka byonale ebili inyuma ebilimo musoba bilimo mungokho nibibindi wababolela siu aloma ari kuka masabo alomela ari khukhole khuri abana ba masabo ari nga bamasaba betse mutoto khumanya bali betsile mutoto fesi bamasaba babanisi batandikhile ngomusobetsa aloma fe bamusoba khutandikhila uwo mubuya mututa mushika wetsa aloma sene sakhutandikhila bakhalasi muyobo luganya tandigana obetsa khwama omwambu ba isenge nzie mutoto nese nimikha ase niye sindandikhile bashibone kupapa kale ibindi byebyo byarerewo biryo khwochesa isaini khuli fesi belonginga khushindu she bamasaba akhabe ibe fiti nenga wetsile obona oli ni attachment khushindu shiliwo nengupilisa bikuka ebulafu mwesi mutse mwambe khunzu tsenye tsebikuka tsenyuma etsyo mubenga mutsikholakho. Imbuka khukhukula embalu officially nga 13 kweshinane kale buli shikuka ebulafiyo shitse shambe khutsinzu tsawe babone bakhalasi muyobo ni bibindi bose batandikhile tsinzu tse musoba onale bona tsikhwa bulayi ta tsinzu tse mubuya bikuka bye mubuya tsikhwa bulayi ta isima bafe babale bebanda efe be omwambu bakholie kumulimo kumukali nabi era sisinomela abona kamalobo bamalile tsinzu tsatsikho tse mumoni eisho nyine nisho shirera butwere fenga bamasaba nga khwembekhile historical ground yefe nakhurera aba tourist. Nga khushili imutoto ukhwikulawo imbalu bamasaba batandikha khuchakayirayo nga tsina khutse kumwesi 13 kumwesi kwe kumusafu kuno munamakho wefe babere nga achendayo shiro khubona isambo yesi bamasaba bakhubanga balya bulamu imutoto mukhasera khano nga berengekharengekhera ukhwikulawo imbalu ekhubone bikali biba imutoto mushiro nga kumwiko kwe khukhale imbalu kwolele imutoto ebatsaka ni babandu ababusana busa narabi yabirire chimiko chibili ulwe butsina basaba mukhono namwe COVID-19 ngemutoto sibayo babandu ta lwanyuma lwokhwikulawo nga 13 kumwesi kwe kumusambu kwesi kulimo paka nga 13 kumwesi kwe shinane kumwiko kuno ari bamasaba bananile khale khubusanile mutoto. Godwin Mubuya nga ino niye nasitolongo uwa Imbalu Organizing Committee nga bano niye bakhulolelela bindu ingeli sibikhutsamo imutoto akanile ono munamakhuwa wefe wamumanyisa ebindu nga bikhuchenda. Aniwe mbalu ye kumwakha kuno 2022 era sinomela hano khukanikhile mutoto abandu setting yatandikhile era abandu bali khuwominga shifo this business sili khubominga ife nga organizing committee sawa yali khukhufokasinga khukhwembekha buyu bwe shikuka tsinzu tsirano yekuka masaba ye mwambu ye mubuya niwonale ninzi siushebela abana befu niye program isiutandikho kumukamba imutoto bakuka babakobosa khale nga bapaka masasi batima nenga khosayile bakuka bakobola era nga kumukholo kukulangilibwa ni papa Kutoyi Moses uwekimisiro ni kiminyongo kale buli mundu yesitsana wambasala ali khutsa khulola emoni imbi kumukholo kwefe kwe kumwakhako khali weyambasile khabili wikhupe mumyoyo wela akhwiyakhile khukobole khuchendele atwela khulomba mwesitsana nga nembapilisa mwesitsana bamasaba buli emondi esi esi muli mwitse mukhuwikatekho khuchendele atwela khuleke kumwalo namanyeli yesi khwabele mumbuka yesenyiga wakhusumbwile namanyeli bamasaba babandu babekhoya nabi balombeni mwetsana mwitse mubula chimikholo chananikhile nga nebabana banabokesa khwirekekhe nga 13 kumwesi ukwitsa kuno kwa 8 khwetsana khuwele wene umutoto atsile mumoni ni khulomba basakhulu bali khuloma bali niye nibashe bakene banyale khung'onang'ona lunakhu luno bakobola atwela babone ndi buli shindu shichenda bulayi. Ife bamasaba kasawunjile emalu yeshimasaba ngesise nenjila mu December tsinakhonga 28 nemikha emalu yeshimasaba nashina kadudu weshimasaba nashina enemba shimanyisa natsowa naba ni babana bane nilukangi ndine lweninda lusha lwesi papa amambisa shimanyisa indi umusana umwanga fera nasala abana burwa bakhakhaliwe embalu era bazeyi bosi bali bulafiye mbalange nimutse mukhwigatekho khurambila atwela kane mbasomise bumasaba bumanyisashi kane mbasomise chimisiro ni chiminyongo chimanyisashi mukhalolela chimyakha ta nenimulolelele nanumanyile ibindu bye bumasaba ni chimisiro ni chiminyongo nachichendelemo nabi era ese bazeyi baliyo nakhubekana ta umutsa khurambila atwela munamanya chiminyongo echi era bumasaba butsa inye mukhalu bumanyile khutima eyi nineyi munatomela mweneke bumasaba munyamweneka basambwa batima bumutsa khurambila atwela khwembekhe bumasaba. Ngeno mene bona nama khwama muofisi ya DPC deployment narerire emalile elala ela uwutsa yesi naye alinde lukosi ifefe kimikholo kyefe kye bamasaba khulindilemo lukosi ela nga wabone iburangisi kimyenya kili khupa eyi ni neyi bandu bali mubisinesi yawe bandu bakhulyakho mapesi kawe abandu bali khukhala stress munjeli ikhali indwela ta nenga nga wetsile ulinde lukosi wembekhe bumasaba business itsibolwe khuba efwe khuli khulinda ango nga abana befe betekekha khubakhala embalu kumwesi kwe shinane nga 13. Matende Yasini osakhile likhuwa lino khuletele faini ye bwamanyanga. Khwasimye nabi Yasini Matende khulwe khutawusakho bili khukhwama imutoto nekhulomba bamasaba mwesi muibweneyo mwitsilise nabi lwekhuba bulamu nibwo bulamani bwiyongela nga byokhwabireyekho abundulo omulayi oshilindila khunakhalondo iye bwamanyanga. Babandu bakali busa bafuniye liwumule atwela ni khuchusa bulamu bwawe nga bamisa mukhwiya atwela ni kimilimo kye kimikhono. Sho khwakhureye lukano lwa wakoko Ivan mufubukha ukhwama mu district iye Bududa yunoyo mali wafuniye shikali nabi ukhwama mu milimo kyewe kyesakhola nga achamisa umurwe kwewe atwela ni kimikhono kyewe. Andrew Nakhaboya khakhuwe lukano lwa wakoko Ivan. Kimilimo kye kamakhono nicho kichindisese nalundi nicho kichinzamisilemo khukhwola imbuka ino. Khwakhurerere wakoko Simon Enosi umufubukha khukhwama mu district ye Bududa uwewayo khukhola kimilimo kye kamakhono nalundi uchikana nabi khulwe khuba nicho kichimulisa nalundi chamukholela bibinu bikhali bitwela tawe. Yuno anyolikhana mutawuni iye Bududa khumuyonga road shimi ni shisawe she Bududa. Bibindu byesi khwakhala khukhola kumulimo kwa atuka Bududa khulwe khuba khukana khufunya kalucheno lwesi abandu bachenda lule ikhutsa mutawuni Mbale oba tawe khutsa Kampala oba Jinja oba Iganga shibanguyira khukhola kimwe kyesi khukhola khunwa khukhola muzisanlangira graphics designing niyo biyambagana khu designing certificate tsilogo tsibana tsiflyer wodi nishi biashara byebulafiyo mukhokana khu bandu babimanyenga wakholamo meni khuchenda tawe onyala khubirira mufe khunyala khukholela bupande bufiti ubwo bwetsimbapulo bata bwetsimbawo bweshishuma watsanga orekana bulisukana. Wakoko elosele wakhubolela injeli isafunamo khatale khechimilimo chewe. Network size khurambisa esimu unyana pa butishati busenga nabukholile bulayi nabupostinga khu account yese Facebook obata na status ya WhatsApp obata napila umuntu namulomeni nderekho khano shilebe shose namukhola khali khalayi namweta nga ndakholile ubundu bwose bulayi buli umusalo kundi umusalo omulayi wakhakabana ni umusalo okundi khatsanga khachena mulakhalo arindi alwanda akhundi khutsa khwachiyetsa khungira mufield mamba bubundu bwose bufiti ilinga imamba egare sinasuta inki wose nasuta khaprinta khaserusi ni bunu bufiti natse nayelesi lusi kiminyawo kili bafubukha bakana bilomo yekhuwandikha khu kamasina kawe nanyana khulomile ingo wakhuwandikha omutu anakhola silingi tsingumi tsinga nende promotion mesilingi lunga busa lwe kamafura konyene muwandikhilekho. Wadenga aramba kimilimo chene chino neniya khubolele bilayi shina byesi abanga afunamo. Kimilimo kye kimikhono nchesise nyalisile khubanga ni mikhokho khukhwama khaselese khutandia khuramba paka sawetsi ela shenyana atandia khulomeni nomeni manyenyo khutsa khuluwande lwe kimikhono tawe nabelenga imbawo ndabilokho abandu bengo sasulokho bashasi besinamba ninabo nibesawo kwegamba nakhola ni nasitoka nibindi bise nenga shama khushindu she kimikhono. Sakamila ta ne akhubolelekho buwandalafu shina bwesi afuna mu milimo chewe chino. Byangafu byesinzanga nakana mulimo ku shinyolela mulimo kusinzira khu masanyalazi kwesingula atiwe khukhuba kumukhono oyo alimo nali mu fit science bandu bakana atuli advance ari ngesi namise computer printer ikamera kamasanyalazi katsile nga bye bududa nga katsile lusikanya kamaize kakhulira khuluna khulunga lubufu client warere wako wahakana omukholele mangu soli ni kumuliro ate nga yakhushitandi mumyakha chibishenyana nyakhubye nyana akulirwa generator so. Shizibu shichibole ili kumuliro kufura khutambisa. Shakhabili nanalole mubusiness yefe, shakhabili materials tsesi khufuna khutsa misaleyi waliyo buwaleyi, transportation cost tsili high. Ngende khukula t-shirt khukhwama Kampala, nakhusindikhila khusingitsa withdraw, nabala khusingitsa omwana uwamisa t-shirt khudukha wachila mupaka, nabala 20,000 khukhwamisa Kampala paka yola khunana khu office yesi amana arakho ninana airtime. So cost tsili tsingali khukhwama khusources khufuna material yefe khutsa khukhola. Elosele wakhupilisa bafubukha khula khunyoma chimilimo che kamakhono khulwe khuba nicho chichili khukhatale aruna ari khufura bafubukha bashasi ndi khukhwimikha hasi khulekhe chimilimo che khubasa khuli buli mulimo khwakhukufunira mu office obata ingachi kumulimo kulio saa tsino kwesi musubize nu utsa khusomelela oba utsa khutandikha khuramba ukufunemo kuli kumukhono kumulimo kwe chimikhono shanga khuli skills maho skills ili mu vocation niyo be khusomela khwositsa ikhali profitable. Khulwetele faine ye bwamanyanga isena habo ya Andrew. Minister ukhola khubye bulimi mwinambo Frank Tumwebaze amileyo warumbulari government ikhurengekha khukabila buli mulukha mu Uganda muno itractor yebye bulimi khurumbula bino abeye akhuwayo tractor sibili isibibina bye bachirema ukhwama mu district ye Bugweri atwerani mu bisitsa bye Karamoja shino alomashisa khuyetawo khubanga shinyusa bye bulimi mwinambo niyaweneo khekhumulemo khatini khali nga khwakoboye khutsokobola nishisa shefe shekhabili shesukhola khuta khubanga wisenda otawe.